Comrades, good afternoon. How are you? Maswarabanji. Umango zwa ndi Samuel Rara. Anyway, Samuel Rara akuyankhulapo za zomwe zachitika ku Blantyre pamene a Michael Usimanganya anayitanitsa kukhimbira wanthu kumenekoko ku chipani chawo cha odyezaka yebo mlandu koma akudabwa kuti chipanichi makakaka kusiyana ndi poyamba bwanji. Yes, comrades. Good afternoon, everyone. Komaso Mwaswera Banji. It's very interesting that I'm getting from the office of the Vice President, Michael Usi. Michael Usi, wayamba chipani chake akuti odya zake alibe mlandu. That party has got no connection to Saulus Chilima. Ye mwana msankha Michael Usi kukhala ni mmeti wake. Michael Usi was not elected at the ITEM convention nthawi imene Saulus Chilima amampanga endorse kuchipani kwache ngati msogole wa chipani komanso candidate. Therefore, it's quite awkward Malawians to take things for granted. Kuti ausera zikamba za Saulus Chilima pamene wayamba chipani chawo chodya zake alibe mlandu. Ayamba chipani china because odya zake alibe mlandu salali ndi makaka a chipani chofira. Ana ndi makaka a green. Panopa ani makaka ofira ngati ofanana nako ndi UTM. Amalawi kungoti kunoko we are not serious people. Maboma athu boma lathu kapena zochitika mboma mwathu zimakhala ngati boma ndilobwereka. We are not really there kuti tineti kumalawi kuno we are serious ndi malamulo a dziko. Chipani chodya zake alibe mlandu. I don't know when it was registered because we used to know it. Nthawi chili ndi makaka green chinali chili registered, I don't know. So ena kumana tiayi usa ndi anthu indeka akhoza kukhala ndi anthu mukati muone munthu wa misala akangoyamba kuti wabwera uchigawo tingoyerekeza munthu wa misala mwina kukhala ngati mene ali a vice president acho avule malaya abwere kunoko kumzimba kumayenda ma research anthu ambiri athamangirako chikwazidabo kuti munthu wanzeruja taunali kuyenda ma research lero wapenga misala. Siku loyamba mmene munthu umamba kupanga misala anthu amakusatira ambiri koma akakuzowerera amangoti cha misala ichi. Anthu amene apita kwa Michael Usi kukaoneka ngati kuti a Michael Usi ndi chikoka. Anthu amene onse nawonso akhuza kukhala misala nthawi zina. Chwa sana muone munthu wawo akumusatirayo. Andi chinanso chokuti silinambe ndaona pandale za ku Malawi kapena kuziko nalilonse kuti msonkhano wa chipani umakhala ku nyumba ya boma. I've never seen this. But the whole of MCP akapangerare ku State House. Sizimachitika yani. Ndi Usi akugwiritsa ntchito zinthu ziwiri zomwe sindiziwa malamulo awo antchito awo amayenda bwanji. Because you can't go ku nyumba ya chifumu kukapanga msonkhano. Aliyense munthu amene apita ku nyumba ya chifumu amaziwa kuti akadya yako bwino akalandira kena kake kanga chena. Bwanja Usi apange marales outside nyumba ya chifumu. So already papa, this is corruption. This is misuse of positions. Augwisa ntchito ya malamulo a ziko mazibwana. The whole of the Blantyre kuli mara mbiri oti ausa kuzapanga zandale zawo. Oze ku nyumba ya chifumu ya. Sio kumene ali kuja ndalama zena akudya wa Usi. Ndi saifa Malawi ya. Kama Malawi ako opposition a ruling party. Therefore, ngati ausa upanga misonkhano yawo ku nyumba ku State House, nyumba ya boma. That's unacceptable. Sichi nchabwino wa Malawi kuti tingaita Usa ndi anthu. Olo ine ataniuza kuti ndipite ku State House ndikacheze nda president. Ndipita. Shomeja ndikagwira nthumba ndili ndalama. So comrades Malawians, let's be serious. Kubwera zimene upanga Usi kumene aliko nzibwana. Kulipangisa ziko likhala okhwepa. Kutenga malamulo a ziko ngati wao ndamene akukhala ngati azidyerera. Malamulo a ziko ndi atonsefe. So achakwera nawonso peza achakwera nzeru alibeso akula kumene zikumapangika. Iwo achakwera bwanje osakapanga rale ku State House. Amene akuvomereza Usi kuti boma ngati achakwera kuvomereza Usi kuti azikapanga campaign ndi anthu kumakakamba za ndale kapena makakamba za Chilima ali kuimba ya chifumu. That is wrong. Ausi akambe zawo. Za UTM azisiye, za Chilima azisiye. Iwo odya zawo alibe mlandu, ali ndi mlandu pano ukashuka kuti akudya ndalama za Malawi aupangira rale kuimba ya chifumu. Sakudya za boma pamene popo. Sakudya ndalama zati pamene popo. So this man Usi, the vice president, don't take him seriously. He is a madman.
You can't conduct a rally kunyumba ya chifumu. No. And you invite you invite people you know that are now abwera. Why didn't he invite almost every one of us, even our opposition? So this man is selfish. And this man knows that he has got no agenda. Kwa chimene antanga asatira usi ndi chani. Chipani chodi aseka libe mulandi. Chanzeru chimene kuyankhu kuti zathaza pa 2025 ndi chani. There's completely nothing. And why, if Usi says he's a good leader, the good example of a good leadership, Amapita Convention, he failed to abide by the rules of the rules and regulations or Chipani, UTM. Ausi was chairing the meetings in preparations for UTM Convention. Koma, sana sanzika aimira convention kapena ya. He never. He knew that he was a failure. He knew that he was going to lose convention ya UTM Kumzuzu. Muntu upanga cheya kukonzekera convention ngati msogero wa chipani wogwirizira. Kumapanga chili chonse ma budget machani wapanga. Koma pita convention osapita. Ukupita ku Korea kana zapita kuti kai. He left the country kwa Abidjan. Azerbaijan kumene napita. Instead of this man akanapita ku convention or akanasanzika last meeting ya convention akanasanzika usi kuti ngakene ndu mupita convention ngakidu panga chair meeting ya kukonzeka convention koma ine ndicho kapo komanso sindiyimirira pa mpando wa convention ku UTM kapitizeni bwino ngati msogero wa bwino. Usi has already shown Malawians that he is a failure. Ngakere ngapanga chotani ugafe treza, this man is a failure. The biggest failure is this, conducting a rally, not a public, an indoor rally kunyumba ya boma. Kuwaita na ntosauka kumaka uziza chipani. Mwina kana kauta ntosauka wangu waita kulidina kuma kunyumba ya boma. Nyumba ya boma siyo pangira kusokana wa chipani. Therefore Malawians sili mafandi ya but this is serious. And boma na chakwera lionepo. Kwa dayesi apresi wa chakwera azika panga so misongano kunyumba ya chifumu. Is that proper? Usi wazorera kwa mbizi. So comrades, but this is not something to worry about. The man has gone mad. It does not mean that kuti ndi chikoka hai. Koma chikoka chako nchopangisa manyazi. Ausi chikoka chao chopangisa manyazi. Amene akulangisa sa usi anthu ena so mchipa chimene chichi akona kuti msogero wa kupenga iwo wangosangala chifukwa iwo sapanga chili chose ndi aulesi. Amaja chinzo kufufa zoka. Usa gapa sandrama basi chose pena usa upanga. I'm blaming Ausi not because of politics. Koma si chabwino kumapanga misonkhano wa chipani vice president kunyumba ya boma. That is wrong. And we must not accept this. Because the people amena bwino akopa chani. If he's a man of the people, kangapanga misonkhano poyera. Daso Kabambe is in Lower Shire. Akuyenda not kunyumba ya boma. Akuyenda meeting people. The few people he's meeting, he's getting what he wants to put in his manifesto. Kode ausa katenga and kupita kuimba chifumu. Ndibwereze fusemene. Akwauza nzotani about 2025 elections. Azawi na ntunda wake uti. What is there in his manifesto? So mangoti daire basi kupita kublanda kuimba chifumu. Ai. Komaso mena kode ta behavior ya usi. Zovina zotani. Alibe funo zenezeni. Ausi tentingo apemphera. Misara yao ite. Thank you. Good afternoon. Like, share, Malawian cameras, right.